Hello everyone, nan dam cio hna maw? Aishang vlog page in a thar kan don ṭhan hna. Tuni cu Leitak vlog episode 3 kan rak zoh ṭi hna la maw? Atu nan hmuhmi he Leitak khua si. E kan phak thaizing si te zingka tein khan kan i tim e. Ka dang ah khan kal kan i tim. E kan zul ve maw? Kan zoh ṭi hna le. E an khua khi a kau ngai. Cun um zong khi a nuam te. Atu nan hmuhmi khi an khua pawngte, an khua tanglei te khin khua te taw ah ummi tiva si te. Kan kal pah in ka hmuh hring dawi nuam tak le ka ti chih. E kan kal nak hnga ding khi aa hlat ngai tikah khin kan kal pah ah khin nel te pawl khi tampi khi kan ti lai kan hmuh pah hna te. Atu khi te kan vun kal i Zabong i an Yusuba ih kha kan phan i te kan kalnak lei he Zabong lei in khan si. E khuate lei khi cu lam khi pahnih pathum pi khi a ngah dih tikah khin Zabong lei kha Zabong zong kha kan phanh bal lo ti khan Zabong lei in kal hna lai kan ti. Zabong lei in khan a naih zong a naih deuh kan ti khan Zabong lei in kan kal i te tu khi man kan i thla pah ma cun kan i vun din pah i te. Cun video hna zong kha ka vun yaih pah te. Video ka yaih fatin te bak lungsau te kan hngah peng an khiuh tuk cun Tu nan hmuhmi khi Zabung khua kha kan vun phan te. An khua bak in khan kan kal an khua in khan an khua chung bak in khan kan phiat i te. E an khua khi khua nganpi cu si lo e khuate vai te bak khi si te. Dingkok hna khi zongṭah hna tlai ning khi thingthei tam ngai cu kan kir lei zong ah an khua kan tang i kan piah ṭhan te hna le maw. E kan kal pah ah khin Tlang khi aa dawh dawh bak khi tampi bak khi kan hmuh hna. Lai Lai tlang te fing le tlang zeitluk in dah an i dawh ning khi bak khi Lairam hi aa dawh tuk ka ti chin mah ka hmuh hnu hna khin te. Tu khi kan ke in kan vun kal cang i te cheukhat nih cun khika dah si lai ti hmanh a theih men nan theih cang men le e cycle kha a cungpi tiang khi phan ko nain khan kan ke in tlawmpal te cu kan kai ko lai tiin khan cycle kha cu kan chiah ta kan ke khan kan kal te rak kan zul ve maw kan phan deng te. အခုကျွန်တော်တို့သွားတဲ့တောင်ကပေါ့နော် ကောင်းတယ်လို့သူတော်ရနေရလေနဲ့တည်း ကျွန်တော်တို့သွားနေရလေတောင်ဖြစ်ပါတယ် တော့မဟုတ်ဘူးဒီကလူကိုက်ခေါ်ဒီစကနန် Ki ti in kal khe adventure pakhat si ve cho tong te ino ki Kan vun phanh bak khan cun cheukhat cu pepen hna kha an i vun ci te an i nuam tuk cang. Khi an zoh ko hna an i nuamh ning khi. Kha hawi dang cu pepen an i cit len lio ah khan tlang phak bak kha ka ngaih tuk cang ka hngak ti hna kai tak cang hna khi. E phak lai bak khi hmuh lai bak khi ka ying khung tuk. E voihnihnak ka phak cu a si asinain tein khan ka ngakchia deuh lio kha cu mah tluk pi in khin ka ra ruat lo te. Atutan bak cu in dik seh kaa ngaih tuk phak lai bak khi. A dawh tuk ning khi vun feel ta ve mu. Hello. Hello. Kan rak kai kan rak kai kan ba tak cu maw kan vun phak i thli bak khi kan vun hrang kan thabat bak khi a tlau dih colh. Thli thiang te bak kan dum a nuam tuk. Ka piah hna lai hi. Fresh air kha vun feel lo. Pakhan cun kan vun phan i te hmaan kha vun i thlak thluahmah cang khi. Hmaan pakhat i thlak ahcun ti bak khin zapi nih hin hngah a ti si ko cu. I ka zawn ṭhutnak he ṭihnung tukpi cu si lo, thling cu tlawmpal cu a kik pah te vun ṭhut ah khin cun a tang khi vun ṭhut ka khin cun thling a za tuk. E nate vun ṭhut tak khin cun free te khin si ko. E thli vun hrang pah nuam cu nuam ngai ka lo si cu khi ṭhu i ṭhu ngam lo, a celh bak lo. E ti bak khan hmaan hna kha kan vun thla hna i nuam tein khan sung khan vun phak khi zan te lai caan pek bak in kal hau mi si mom cun duh tik caan paoh khin tikhin fawi tein va phak khawhnak si lo tikhin nuam te bak khan vui te bak khan hmaan hna kha ka thla e rawl hna kha kan i funh te in kan tlunnak Venus te ah pi le nih khan rawl hna kha an funh piak rawl hna khan ai ma di khan tlawmpal kha mang kan i thla ṭhan. Cun video hna kha. kan i jaih TikTok trend na kha kan i join ma kha cu ka phawt ti zong te khan rak tal ti lo e. Man khan ka zon khan vui tak ti bak in khin ka lunghmuih tuk ka vui tuk i hman zong tor tak bak ka thla ka post rih lomi hna tor pi bak um rih i mah caan kan hman dih in khan kan vun ṭum hnik te pipen kha kaa cit rih lo ti khan pipen kaa cit ta lai ka ti pipen kha kaa vun cit pipen kha ka vun cit khan siakha kan nam le ka te khe ka nam i pipen hna kha cu ka ngakchia te khin ka rak cit tuk tikah khin mun pipen khi khuate lei kan um ti khin ka rak cit tuk ti khin ṭih awk in ka thei lo ei tluk a kan nam zong khin ka ṭih ka ṭih lo easy bak ke si e ṭihnung deuh kaa nuam deuh e pipen kha ka vun cit e man khan tihin kan i hngak na ti khan tuah kan i hngak na e kan lung an i rual ngai tu tan khualtlawng mi cu kan lung kan i rual tuk mun tu khualtlawn khin cun lung aa rual mi te le maw pakhat khat tuah ṭi ah khin zapi nih vun tuah ṭi ve mu cun lungsau te khin vun i hnga hna ti bantuk khi a nuam tuk te hawi le he khualtlawn ri lung i khah nawn lo pakhat nih tuah i zuam lo ti bantuk hna zong khi nuam lo tuk cu te tu cu kan vun ṭum cang lai khi. Cang te hman hna kan i thla chun cu kan ei i cun kan zoh i te thiang hna kan do ve kan ṭum cang pen hna kan i ci thiang te kan ṭum hna le maw.